Hello once again and welcome to Nyasa Voice Box this evening. Earlier today we've been focusing mainly on the expulsion of several DPP members from the party. One of those members who have been expelled is Honorable Msonda, and it appears as though Mr. Msonda is not going to be going down without a fight, and he has released another audio in which he says those who have been suspended and expelled are on the same boat, because being suspended for 9 months is virtually being kicked out of the party, because when they come back from expulsion in 9 months' time, new positions would have already been distributed among the remaining members of the Democratic Progressive Party. In this audio, Mr. Msonda vows to fight for his position and his party. So once again, thank you for tuning into Nyaso Voice Box, and stick around and listen to what Mr. Ken Msonda has to say about his expulsion from the DPP. My opinion kwa tonse tili ma DPP members amene atipanga suspendi kapena amene atichosa. Message ndiyo kuti kaya mwachotsedwa, kaya mwachitidwa suspendi ndi chimozimozi, angosiyanisa kalembedwe kachizungu. Koma suspension, expulsion ndi chimozimozi. Chimene meneka kudziwa nchokuti utsogoleri tinawo mDPP sumakhululuka. Mukayambana nawo, mukasemphana maganizo, amakutenga iweyo ngati osokoneza. Kule kuti nonse amene mumasatira ma presidential candidates ena, kaya mumasatira a Msaka, kaya mumasatira a Kabambe, kaya mumasatira a Nankumwa, kaya mumasatira a Mwanamveka, kaya mumasatira a Gadama, nonse consider yourselves as fired. Ndibwereze utsogoleri tinawo mDPP sumakhululuka. Kaya ino achina Nchacha, achina Doi Chirambo, achina Mai Chukukula, nonse amene mumasatira ma presidential candidates ena, consider yourselves fired. Chifukwa amene mukulimbana nawo, amene akuchosa anthu mchipani, ndi amene akukuopani inuyo kuti ku convention mutha ukatenga mipando yawo. Amenewo ndi amene akhala pansi ndi kukuchosani mchipani. Si APM, si Professor Peter Mutharika, ayi. Ndi anthu amene akuona kuti inuyo mukapita convention kaya July, kaya June, mukalanda mipando yawo. Amenewo ndi amene akuchosani mchipani. Tanguganizani ino amene akutakupangani suspend, you have been suspended for 9 months. Convention auti khala July. Ndiye kuti suspension yanu izatha mwina cha November kapena December, atapasana kale maudindo ku NGC. Ndiye kuti niyo azikakubwezerani ngati ndani? Member wa ku area kapena member wa ku branch. Serious. Mkuchoka pa NGC. Ndiye akupangani suspend for 9 months. Convention ili 6 months to come. 3 months later, akubwezereni atasankhana kale convention. Consider yourselves as expelled from the party. So my opinion as Honorable Kenneth Chitata Msonda is this is a political war. This is a political war. Ena akufuna kutimaliza politically. We have to fight back and finish them. Otherwise, in politics, palibe kuti ayi minezatele mutingo khala chete ayi ambuye usinza mpingo. This is a political war. Somebody wants to finish you politically. Somebody wants to finish your career politically. So this is a game of political giants. Muntu akafuna kumaliza politics, umalize. So I'm ready to finish those who wants to finish me politically. Those who want to finish me politically, I'm ready to finish them. Nde tachitabu tiende kale apa. Let's exchange my ideas. Tukumane, maybe after a week, tukumane and come up with one position. Don't say we should fight as a unit. We should fight as a team. We should fight as a family. Tufatilipofe, atichosafe. Ndifa mphamvu politically kusiyana ndi amene asalawo. Chifukwa asalawo anthu sakuafuna anthu. Sakuafuna Amalawi, asalawo. Atichosafe ndi amene we have a name in DPP, so we have to fight back to save our political career and to save our party. If anything,
ofuna kuwachosa ndi amene atichosawo, amene ndingofuna kuchosedwa mchipani. Amene maganizo anga zikomo usiku wabwino. Amene wanali mawu a Bambo Msonda amene akuti onse amene ayimitsidwa maudindo awo kapena pa chizungu kuti suspended mu chipani cha DPP for 9 months aziziona kuti nawonso achotsedwa mu chipani kapena mu chizungu timati expulsion. Simene kunenera Msonda izi akuti ndi chifukwa chakuti anthu akamakabwerera amene miyezi 9 ikakwana adzakhala kuti anthu ena asankhidwa kale maudindo awo ndipo zangokhala ngati kuti iwo anachotsedwa mu chipanimo, ndipo kuti zinthu ziwayendere bwino aziziona kuti nawonso achotsedwa osati kuti adzabwereranso pa maudindo awo chifukwa kuti 9 months ni nthawi yayitali kwambiri. Ndi funso ndila kuti pano manyasa voice box amene mukutimvera Msonda maganizo awo ndolondola kuti amene apangidwa suspend angoyiwala za maudindo awo chifukwa kuti 9 months yachuluka kapena ndithu kuli chance kutsogoloko kuti those who have been suspended may still come back and serve in the political party. Once again, thank you for joining us at Voice Box and have a pleasant evening.